Moin, leve Lüüd, un hartlich willkamen in de Köök von den Engels. Dat gifft nu nich den Wiehnachtsmann sien Stuten, dat gifft en saftigen Adventskoken. Bi de Theatergrupp bün ik ja för de Requisiten tostännig un dor stell ik de Sachen allens parat, dormit de Schauspelers sik dat holen köönt. Un so heff ik dat jetzt hier ok maakt. Ik heff mi dat allens hinstellt. Un nu kummt dat in de Maschien. Ik warr ja nu filmt, sünst würr ik dat jetzt aflecken. De Äppel dorto. Schöön klein geraspelt. Rosinen. Un gehackte Mandel. Ja, Senioren is ja nich, sünst harr man dor ja ok immer noch mal wat gebacken, aver is ja nich, ne? Nee. Denn maken Anneliese un ik nächste Woch Tüten fertig un de verteilen wi denn. Oh ja. Ja, en bisschen Wasser. Alles goot durchgerührt un jetzt kummt dat eenfach hier in de Form. Ik legg hier mal Backpapier ut. Ik finn, dat geiht an'n besten. Dat weer doch eenfach, oder? Un nu rein in Backoven. För de Lüüd, de dat noch lichter hebben wüllt, heff ik noch en Rezept. En Nuss-Kaffeekuchen. Dor kummt alles eenfach nur in ene Schüssel, warrt durchgerührt un de is mit Kaffee un de is so lecker. Mit Zimt kann man trotzdem das ganze Jahr genießen. So, jetzt kummt dat in Backoven. Un nu backt schöön. Wie lange muss das jetzt im Backofen bleiben? 25 Minuten. 25 Minuten. 25 Minuten. Ik heff Heißluftherd, also man muss immer mal gucken, aber das weiß jeder. Dat steiht immer in de Bücher drin, 25 Minuten. Der eine Ofen braucht 20 und der andere braucht 30. Aber das hört man nach dem schon raus. Ja, wunderbar. So, ik wünsch di noch veel Spaaß un goden Appetit mit den Koken. Un ene schöne Advents- un Wiehnachtstiet. Jo.